KSA atum pen SGB Dorsing Terang aphan karbok aputhak Dorsing Terang pen lamvoi kipi. West Karbi Anglong, Kolonga Kathar arong along habit angnar topak. Longle alam ke aputhak SGB pen longle ahemphu atum pherangke amei kangni. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sinang. Pini Therepo niphai 17 arni kangsam porphai 3 along pen Karbi Anglong SGB akongchunbang Dorsing Terang aphan kedamtang Therepo niphai 14 arni Manja along KSA atum pen pherangke amei kangni ahut lam karbokpon aputhak Karbi Anglong Diphu SGB asaihem along lamklar kachipipon. Labangso ahut Terang asangho kaningjepon ke KSA atum thang chininepin pen lam vanvedet nangji apotlo. Athe neke hadak along thangnat kacherapdun ave, mothe nephan ke SGB pu ajoinesi nangkaparjuponchot pusi chethanpon. 14 arni neliphan mate Rongthelu Rongpimplam SGB aphan nongno nangkejo pu press media mate social media along sa neli chetheklonglo. Lamthe abangke lapulo, longle phelang kepanahok kachojor bang alongle kechi, lapusonsi neliphan akoi nangkipi. Lasi laso alam abangke kadokave rat do-an aphan seta press media hoi pen seta neli pachinilo je, neli madu aphan alongle ta neli panahok ave, kechipon abangke heloving alamlo, kejor pu abang ta heloving alamlo, neli methang alongle mate neli mentuni ta kachojor mathathe, neli SGB klemlo pu abangke madu alongle aphan sitame neli kepachojordetji aphan seta neli aning rungre, neli methang mate mane aphan chopha pen neli alongle, longle seta neli jorje, lake neli record labangke, laso ahin abangke neli ning chethethip, lasi neli lahai longle panahok ta bang longle kethi ta bang neli klemkle, lasi neliphan laso akoi nangkipi abang lake ahok he, baseless. Jongsi alanglitum akoi nangkipi abang jongsi ahokdet pulo tangte, neliphan sitame nang bisarpon itame, seta neli ning chethethip, neli methang masi laso asai langno neli klemkle, lasi kadokave aphan ta neli ahin pen kachiningri ke lalo, je neliphan kaprek kaprek avive alam ma neliphan akoi nangkithap abangke ington nangpo. Meeting nanghangponpo, nangparjuponpo, neli ta chetongdundun titi. Seta komane alongle kethi nai, komane alongle panahok nai pu abang lo neli pingkhat ke. Lasi jongsi alangli, mate Phangcho sangho jongsi alangli methang alongle pulo tangte nangli, alangli sitame aron ateng pen nangli, alangli sitame longle en tame, lake neli ta khang unde. Jongsi arai do pulo tangte pa-en nang, rong asor atum sa jongsi arai do pa-en nang, neli ke komane a-favor doji, komane aphan ardi pichomji pu abangke neli ke klemkle. Nangchon. West Karbi Anglong, Bithung Rengthama constituency kaparlopon angkang, Kolonga Kathar arong along, Jangmipo niphai 16 ajo, porphai 10 apor malom, habit angnar, jon 10 sosi, topaksi, hem rit, sok sang lapen biri bithung an phalangno tekang-et. Bonta monit atum abang thangthelang. Pini Jangmipo niphai 17 arni, arni kangsam porphai 3 malom pen SGB asaihem along longle alam ke aputhak Sewali Ronghangpi asopo atum kahumridam. Labangso along Karbi Anglong SGB akongchunbang Dorsing Terang do. Longle ahemphu Sewali Ronghangpi asopo Augustine Phangcho lapen akorte atum do. Pherangke atum karju ahut SGB akongchunbang pen kaningjepon atengke longle ke Bapuram Terang atum alongle sita patta amen ave. Lapen halapu Sewali Ronghangpi amen ke kopuson tong patta kedokok lone pusi Bapuram Terang pen thanpon. Sita hala Sewali Ronghangpi asomar Augustine Phangcho atum kaningjepon ke labangso alongle ke patta kedo arji dingpik anlo. Sarbura kedo ahutsi keselam lapen non ke map along ta avedet paprai dak pusi thanpon. Number along ke do sita map along ke avedet. Lasi lapuson sai langno keklem pon atum aphan ke ahokpet ingsai nangji. Lapen ahokpet longle ahemphu vek atum chelong pon nangji pusi ningje pon. Dorsing Terang, Amlukhi mate Lama Sorkari Gaonbura lo. Si Bapuram Terang, ini aboha ke labang jam, lapu Dhansiri neli kisam asor ke kali. Sitame alongle ba neli kisam mate neli area alongsi alangli longle do. Pen alangli alongle kachini do ateng te pini chek choi chom segun ta pini thetanglo. Pen ke hidi ta sapso do lapuson alongle amatsi anisi ako alanglitum asorkari gaonbura thang alongle patta klemkledet, lasi patta cheklemji pusi neli long va. Amatsi choklo labang ke mesen alam lo pulo neli ta. Sitame ako alangli bang ako ison alamthe nangkethan dunthu abang ke anut kaprek si amonit neli longle along patta klemdet pusi nangchethan dunthu. Amatsi labang ke sabo sungkrung alam lo, sita labang ke chingki chethan det metik lo pu amatsi lapuson si thanthulo amat arni hot lo. Anke la ahemphu bang kethom pusi pu, alongle la alangli a-plot alongle along ahemphu patta keklem atum bang kethom pusi pu. Neli ta non ining avedetlo, chinidetlo, sita laso angbong pen Hewali pu apatta do, apagalanglo, apatta do pulo. Lasi laso apatta abang ke kadokave aphan abang ke chingkilaplo pusi pulo. Neliphan ta nangpachetong. Sita neli an chingkidun rere. Sita patta Hewali apatta do sita Hewali aphan ke chetongte pusi neliphan nangpu. Si klemrappet nangkokji apot lasi mo jongsi Hewali abang lam nangbikok, pini siksak dakji pulo tangte neli mate Bapuram Terang lapen ke Sorkari Gaonbura Ingti Sangho alanglitum sita si neliphan nangchechak tekanglo. Jongsi penap arni pini alam akut pini pina kasiksak tora dochet pulo tangte mo alanglitum si a-responsibility che-enpo, anke alanglitum si problem che-solve-po pusi alanglitum abang kachechak tekang neli lo. Lasi pini arni sitame laso alamthe non nangklang ne pini alanglitum si a-responsibility alanglitum si che-en vek nangkokpo. Lasi neli jongjong Sorkari Gaonbura ahok lo, neli area lo puvoiphit sita neli de, neli rideng along avedet asonsi neli chetheklongkoklo athe a-responsibility alanglitum si che-enpo pulo. Laso responsibility ke-en mate kachechak kepaplengji aphansi neli apor chonghongding la-an vel neli lamthe yang ke kardom. Neli po sitame aphrang Mondol 1992 akai si alangli chevoijuilo. Hor laso si non nanglitum office record sitame chekdam pulote nanglitum theklongji. Neli po si pinan apatta ka-issue tekang horda. Hor laso si nelitum sitame, neli po sitame 1992 si neli po chevoi pina apotsi laso apatta arta sitame ong-ikpiklo. Lake laso apatta abang ke Bagisa Terang sitame alangli sitame ARO nangman melang, laso aphrang ahut pensi laso apatta abang bonai. Lasi lapulo nelitum alongle nelitum kachechini abang ke neli po chevoidet pen sitame neli pai ke neli baso. Nelitum laso ador abang aha-jua kuripik. Si halaso ahut sitame laso alongle neli pai nelitum abang nelitum aphan nangjong tekang titi. Dak henlo nanglitum alongle pu nangjong tekang titi. Anke jitu non kipudamji alamthe abang ke lalo. Laso ejeng abang ke aphrang pen sitame ingrampik. Nanglitum kadokave rat sitame chini, aphrang pen sitame laso Manja to Dillai adak ke ingrampik. Sitame non four lane vangji pulo abang ke kadokave sitame kachepanlo. Habil haram adim sitame chepanlo. Lasi lapuson kisuman dak departmentally kechokche pu nelitum kethekdam long abang lalo. Nelitum apatta adak labang ke 115, settlement abang ke, revenue abang ke 102 lapulo he. Si anke nelitum aphan patta akeding abang ke chokche pulo, patta akethi ta nai pulo, amatsi neli pai sitame patta akethi kabonai aphan police verification gute base korisi patta xerox pisi alangli dak Land and Revenue Department along patta aphan apply lo. Sitame halaso nelitum aphan patta nangpi abang ke akaprek adak nangpironglo. Map ateng pulote nelitum ke 115 lalo. Sitame nelitum aphan ke 156 adak nangpironglo. Lake map along sitame ave. Map along avedet puvoiphit sitame alanglitum nelitum aphan abang ke 100 apatta abang nang-issue detlo. Si kosonsi nang issue lok lok lo ma. Halaso patta dak abangke akaprek amalik do. Lasi halaso amalik abangke nelitum aphan case nangpipo pulo. Lasi once upon a time neli abang lapu chihum a-story abang ingthumbom, ingthumbom, ingthumbomlo. Amatsi SGB along an sitame vanglo. SGB along abang nelitum chingki chethanlo, alangli gute song vang. Halaso do abang neli along vanglo, amatsi Bapuram abang, Terang abang nangpulo, je nangli mami Sewali Ronghangpi abang ribom, ribom, ribomlo. Sitame longledetlo pusi, alangli Bapuram Terang ahin pen jailo pusi neliphan nangpulo. Lasi mo arnisi jongsi problem dokok pulote laso problem malo chenjali pulo. Bapuram Terang abangke SGB aphan kachethan pu alam abangsi neliphan SGB abang nangthanlo, neli Bapuram Terang si che-handle ikpo. Mo in case Sewali Ronghangpi jongsi vang pulote alongle abangke neli chipidetpo pusi alangli SGB abang neliphan nangjaidunlo. Laso alamthe jaisi neli abang sitame konane kacheklem ni dokok pusi neli sitame che-file lo. Lasi nanglitum media aphan an sitame ahok alam pima, laso enquiry aphansi nanglitum aphan nangchophalo. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.